mana kita ya. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga kalian semua dalam keadaan baik dan diberi kesehatan ya selalu. Oh iya teman-teman, bantu di subscribe ya, bunyiin loncengnya, terus jangan lupa juga di like, di share dan di komen ya. Kalau misalkan ada pertanyaan atau apa, silahkan komen di bawah. Ditunggu teman-teman, komen rekomendasi, saran atau apanya ya, tinggal tulis aja di bawah. Nanti bakal saya baca kok satu-satu. Oh iya, hari ini tujuan kita itu mau ke Kampung Lunaswangi. Kira-kira teman-teman ada yang udah pernah atau ada yang tahu nggak Kampung Lunaswangi itu di mana? Dulu pertama kali saya ke sana itu ada 2 tahun kemarin ya. Saya lewat jalur melalui Jalan Baru Cadasari. Itu masuknya dari Kampung Tapos terus naik ke atas. Gila, jalannya hancur banget. Cuman kalau untuk hari ini kayaknya kita bakal ambil jalur yang melalui Kampung Cidahu. Nanti kita bakal melewati pesantren dan makamnya Abuya Dimyati ya. Untuk kondisi jalan lumayan bisa terkendali ya, nggak begitu padat, masih enak lah, masih leluasa. Dibanding hari-hari libur biasanya macet di sini arah Serang Pandeglang. Dan untuk cuacanya pun agak mendung-mendung gimana, kayaknya kayak seperti mau hujan gitu ya. Ya mudah-mudahan nggak hujan. Nanti kalau misalkan hujan, aduh, agak ripuh juga di atas kalau kehujanan. Nah ini teman-teman, bentar lagi di depan kita belok ke arah kiri ya, ke arah Kampung Cidahu. Nah di sini kita belok ke arah kiri. Nah patokannya itu, nah ada patung Badak Cula 1 ya, arah ke Yonif 320, Badak Putih. Nah kita ambil yang ke kiri. Dari sini kita terus sampai ke atas. Di sini masih masuk ke Kampung Bangun Masin. Nanti setelah ini kita masuk ke kampungnya Abuya ya, di Kampung Cidahu. Menarik ya kalau misalkan kita dengar Cidahu, pasti langsung tersirat ke gambaran seorang Abuya Dimyati. Nah, beliau itu terkenal dengan ketawaduannya. Nah, nanti di depan kita udah mau dekat ke rumahnya Abuya Dimyati ya, pesantren. Nah, di sini pesantrennya di atas. Nanti di atas juga ada pesantrennya yang sekarang diteruskan sama anak-anaknya ya, kayak Abuya Muhtadi sama Abuya Murtado. Nah ini Kampung Cidahu ya. Kalau bahasa Sundanya itu Cidahu itu terang ya, kalau di kamus bahasa Sundanya. Berarti cainya airnya itu terang ya. Sama aja kayak Ciherang, tapi kalau Ciherang bukan di sini, ini Cidahu. Kalau Ciherang ada di sana di daerah Kota Pandeglang ya, dekat ke alun-alun. Jalannya enak, bagus loh jalannya ke sini, aspal ya, jadi nggak terlalu gimana ya. Kalau misalkan kayak Coran kan jalannya ya tahu sendirilah, Coran gerinjul gitu. Kalau ini halus aspal. Nah di depan ini, nah ini tempat pemakamannya Abuya Dimyati. Masih rame tuh, masih banyak yang pada jalan dari berbagai penjuru, ada datang ke sini semua. Adem di sini teman-teman, tempatnya udaranya juga sejuk ya. Di kebanyakan di daerah-daerah ketinggian ya.
sama kayak jalur Tapos, kita banyak melewati kampung, ada berapa kampung ya. Dari setelah Cidahu ini nanti di depan ada kampung apa namanya, apa saya lupa namanya itu. Nah nanti di depan itu udah beda lagi nama kampung. Oh iya, Sindang Hayu. Nah di sini tuh udah masuk ke kawasan kampung Sindang Hayu. Nah setelah Sindang Hayu ini nanti kita masuk ke Tanagara. Setelah melalui Tanagara, kalau nggak salah itu, nah sebelum Tanagara kita nanti belok ke kanan ke arah Lunaswangi ya. Kampung Lunaswangi. Di sana pun ada tempat kayak penjara kayak gitu ya. Dikenalnya itu apa sih? Kayak namanya Syekh Jalaluddin. Kalau nggak salah ya. Tempat dengar sih ada tempat penjara di sini namanya Syekh Jalaluddin. Konon sih katanya masih satu darah ya, atau misalkan masih satu keluarga sama Syekh Al-Maghribi yang ada di kampung Malirang yang dari Kadubaden itu. Nah di sini kita udah ketemu jalan yang lumayan ini ya, lumayan rusak. Nah jalannya kebanyakan batu-batu kayak gitu. Nah sini kita pelan-pelan aja. Khawatir ya sakit juga kalau ngebut di jalan rusak ke perut. Jadi jangan sampai ngebut ya di jalan yang rusak. Pelan-pelan aja, yang penting kita nyampe. Yang dikhawatirin sih ini kan udah jam 3 lewat ya, takutnya nyampe ke atas hujan, kita pulang sampai ke maghriban dari atas. Nah yang dikhawatirin itu, dulu sempat katanya bilang diusahakan kalau pulang dari Lunaswangi itu jangan sampai lewat dari jam 5 sore. Entah nggak tahu kenapa ya, ya cuman itu sih yang masih kepikiran sama saya, kenapa gitu nggak boleh pulang lebih dari jam 5 sore kalau untuk pendatang ya. Cuman dia nggak tahu juga. Aduh jalannya sampai mana nih jalan kayak gini. Kayaknya sih di depan udah bagus lagi jalan. Dulu kemarin dia udah ke sini ke Kampung Tanagara, lewat sini jalannya aduh nggak salah, jalannya bagus. Nah kan aspal lagi. Di sini kita terus ke atas. Hei, wah mau kemana itu Kak Edi? Turun dari atas. Nah, jalannya bagus. Nanti di depan lagi kita belok ke kanan. Nah di situ ketemu lagi jalannya rusak. Cuman kalau untuk lewat sini jalan yang rusaknya itu sedikit ya, nggak terlalu banyak kayak melalui jalur Tapos. Dulu kalau lewat Tapos, mulai dari kampung Tapos sampai ke Kadukeas, Kadusalam, wah itu jalannya gila rusak. Nah di sini nih teman-teman, kalau lewat sini sore-sore sih saya sering apa ya, agak-agak merinding gitu ya, soalnya di sini sepi, kanan kiri itu kebun ya, terus jalannya rusak, kita nggak bisa ngebut. Kalaupun misalkan ada apa-apa, aduh nggak tahu juga. Tapi jangan sampai ya, kita numpang-numpang aja. Kalau bahasa di sininya mah kayak orang tua dulu bilang, cekolot baheula teh numpang-numpang baik kalau misalkan melalui jalur yang serem kayak gitu. Kita di sini numpang-numpang, jangan lupa juga nanti bunyi klakson ya di pas jembatan. Nah untuk tanjakan ini, kalau orang Lunaswangi itu bilangnya tanjakan apa namanya tuh ya, Cikarang atau apa gitu ya. Di sini tuh tanjakan Cikarang. Emang kalau bawa motor di sini tuh emang agak kayaknya berat gitu. Tapi kalau Cikarang itu kan bukan Cikarang mah di sana ya, jauh dari Pandeglang. Cuman nggak tahu itu disebutnya Cikarang. Nah di sepanjang jalur ini jalannya ya seperti ini semua.
nanti sampai kita ketemu pertigaan lagi di depan, nanti udah jalannya dicor kalau nggak salah kalau dulu. Cuman nggak tahu sekarang ya masih bagus atau enggak jalannya. Aduh, gila jalan ini. Jadi teman-teman, kalau untuk pengguna motor kayak kopling gini, kita harus bisa ngatur ya, ngatur kopling, ngatur gas, atau misalkan ngatur giginya. Nggak kayak kita bawa motor matic kita tinggal ngatur gas sama rem ya. Aduh, jalannya lumayan nih, serem juga ya, sepi, nggak ada siapa-siapa. Kalau misalkan amit-amit ting bating ya, jangan sampai lah. Nggak kebayang kalau misalkan lewat sini malam-malam sendirian, ngeri juga ya. Satu lagi teman-teman, kalau untuk di wilayah-wilayah kayak gini itu kita nggak boleh ngomong-ngomong sembarangan, kayak misalkan apa-apa gitu, nggak ngomong-ngomong sompral atau apa. Kita tetap harus jaga perkataan kita ya. Ya itu sih pesannya mah, jangan sampai bilang macam-macam. Nah, kita belok kiri sekarang. Nah, tadi yang ke bawah itu ke kanan, itu jalur melalui Tapos. Coba nanti kita untuk pulangnya kita lewat sana ya, kita cek jalannya apakah udah ada perubahan atau misalkan masih hancur. Nah, setelah kita melewati jalan turunan ini, nanti kan nanjak nih, kita udah masuk nih ke Kampung Lunaswangi. Nah, di sini nih teman-teman, Lunaswangi itu ada yang udah pernah ke sini. Nah, ini Kampung Lunaswangi. Nanti kita bakal ketemu seseorang dulu di sini, teman-teman sih, cuman udah agak lama nggak ketemu. Kita mampir dulu ya ke rumah teman kita. Nah, sini tuh masjidnya, Masjid Kampung Lunaswangi. Di sini orangnya enak-enak, sopan-sopan, ramah. Jadi ngerasa kayak kita punya saudara gitu kalau di sini. Nah, ini rumah PRT kayaknya. Nah, gitu orangnya ada. Pesan gawe tah? Pengen buka-buka Korea. Ayo, Mas. Siap. Dah hujan. Oh, suara petirnya udah kedengeran, gludug ya kalau di sini, gludugnya kedengeran, kayaknya mau hujan. Yang dikhawatirkan terjadi juga, akhirnya hujan teman-teman. Nyampe sini malah hujan gede ya. Mudah-mudahan berkah aja nih, hujan membawa berkah ya. Kita tunggu hujan dulu sambil ngopi. Kebetulan udah dibikinin kopi di dalam. Oke teman-teman, nah ini dia, ini namanya Kampung Lunaswangi. Nah, ke atas itu udah nggak ada jalan, dia buntu. Aduh, punten, kunci motor di lebet aya teh, punten. Kunci motor. Aduh, punten ya. Oke teman-teman, udah beres kita di Lunaswangi. Tadi hujan ya, kita neduh dulu. Sekarang kita mau nyoba jalur melalui Tapos ya. Kalau dulu sih jalannya rusak banget, nggak tahu kalau sekarang. Ya udah, kita coba lihat ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita arah pulang. Kita coba melalui jalur Tapos. Kalau dulu sih jalannya rusak banget, cuman tadi informasi katanya udah bagus ya separuh. Coba kita lihat, kalau misalkan bagus lewat sini, kita cobain jalannya yang baru. Nah, di sini lumayan jalannya licin nih, agak basah sedikit, hati-hati. Untung ya hujannya nggak sampai malam. Kalau misalnya sampai malam, waduh bahaya. Mana nggak bawa jas hujan, mana pulang dari atas sendirian, kondisinya jalan kayak gini, aduh nggak kebayang.
aduh, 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 aduh. Kalau untuk kondisi jalannya sih lumayan ya. Oh iya, jalannya udah bagus nih kayaknya ke sini. Waduh, tahu udah bagus tadi lewat sini aja ya. Lunas Wangi. Wih, gila jalannya emang udah bener dicor. Cuman ya kayak gini kondisi jalan dicor kita kegacruk-gacruk gitu ya, nggak mulus kayak jalan di aspal. Jalannya kayak gini ya, tapi lumayan lah, nggak kayak dulu. Kalau dulu gila batunya gede-gede banget. Oke deh teman-teman, kita sampai sini dulu. Kita akhiri dulu videonya. Itulah dia review jalan dari arah Cidahu sampai Lunas Wangi, dan kita pulangnya melalui jalur ke Tapos ya. Terima kasih buat teman-teman yang udah mau menonton. Semoga kalian sehat selalu ya. Dadah.